Copa Micra. Buf, peligro. Madre mía. Va eso, ¿no? Ay, mi madre. No, está bien ahí. Vaya cojones también, ¿eh? Tiene hecho.